Maya payabak po kay katamungan. Yabe tala po king kay katang panalangin kaniting misa ding makatuki. Para king kapasalamatan dari Sardas at Luz Medina ating kayang familia, Imelda at Clifford Ray Umali, Tony at Rose Gopez ating kayang familia, Jaime at Adena David ating kayang familia, Lisa, Kate at Ram, Anthony Chase Gozon, Katrina Camille Gozon, Doktora Cheryl Toledano, Elenita Vitug, Marisol Pasyon, Ron at Ted Socampo, ating kayang familia, Paul at Chiki Velarde, ating kayang familia, Pat and May Pingol, ating kayang familia, Ralph and Mia Pingol, ating kayang familia, Soberano at Salamat families, Jane Raimundo, ating kayang familia, Alexander Christian Bondok, Princess April Legaspi, Pat Malonzo, ating kayang familia, at Ding Sombilio family. Para karing mag-birthday, Adela Palo, Rebecca Erese, Elenita Vitug, Marisol Pasyon, Doktora Cheryl Toledano, at Agnes de la Cruz. Para king special ay intenciones dari Mary Manet Pineda, Nelson Dampil, Joselito Garcia, Dick at Helen Galang, Ella Gomez, Eleanor Ventura, Jonel Pamintuan, Pauline Dayrit, Socorro Garma, ating kayang familia, Camille Angelica Nuki, Benedict Gerald Razon, Christina Miller, Patricia Foronda, Romel at Lori Medina, Rashid Medina at Socorro Limson. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Sister Benita Reyes, Remio Pangan, Melissa Villanueva, Ronnie Reyes, Perry Dayrit, Rose Tiglao, Milger at Antoinette Javier, Clarita Doruelo, Irene Autencio, Pauline Dayrit, Neil Tanueco, Adela Palo, Rodolfo Dulay Sr., Placido Santos, Bienvenido Ingal, Nena Andrea Ingal, Fred Murel, at ding sablang kapatadama sakit at ding sablang ating COVID kasalukuyan. Para king pamanantabet proteksyoning banalay espiritu karing pamilya dari Ani Razon, Antonio at Josefina Guevara, Alfredo Jr. at Amelia Julian, Bert at Angie Bautista, Imelda at Clifford Ray Umali, Eusebio at Norma at Andrea David. At para king alanganggang kapainawan daring kapatadtang Meyang Ubie, Di Manuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Cesar, Marian, Merla, Olga, Cristeta, Arsenia, Siriaco, Rodolfo, Emiliano, Nieves, Perfecto, Paz, Jose, Trina, Perla, Benedicto, Rodrigo, Mark Romuald, Felicidad, Maricon, Lionel, Oliva, Cesar, Wilma, Villa Hermosa, Walt, Oscar, Maria Cecilia, Dr. Kenneth Tristan, Estrella, Amando Sr., Estela, Narciso, Demetrio, Belen, Danilo, Emelita, Rolando, Lay, Victoriano, Aliana Beatriz, Richard Jules, Sar Noel, Agaton, Consolacion, Eloy Sr., Purita, Virgilio, Melencio, Nelson, Ricardo, Elena, Josephine, Regina, Ramon Sr., Josefina, Teofista, Vicente, Elsa, Danilo, Maria, Carmelo, Onofre, Harvey, at ding sablang kaladwaking purgatorio, at detang ala ng makaga nakakarela, at ding sablang mete ulining pandemic. At makanyan mo naman, para king kaligtasan ng balang metong, at king kaligtasan daring kekatang frontliners, laban king COVID.
Kilagyo ning ipampuan ng anak, kampuan ng banal ay Espiritu. Amen. Ing ginumantabi ake kayo. At Mititipon tamo kaniting kaduang pulot katlong Domingo ning karaniwan na panahon, kambening kikatamong kapag masusyan king solemnidad ning aldo kebayitan ning Nuan a Virgen Maria. Kaniti muna mga aldo nga iti, parikilantaya ing 68 canonical coronation anniversary ning Virgen de los Remedios ing patrona de la Pampanga. Kapatad, magsaya tamo ulinging ligaya ning meto nga indo, alang likat sa slag karing sabla ng anak. Nung tapat tamong maminto king kautusan ning lugod ning kayang anak, at manalangin kaya, kapilan man eya magkulang mamilatan para kay katamo, at sumaop ban akam tantamo ing kay katamong kaligtasan. Sisyantalang eni, ding kikatang pamagkulang batang maging karapat dapat magmasusi karing banal a misteryo. Itamungan magkumpisal ko King Diyos, amayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at niyayaluang kakulangan. Ulinita, panigapuko, kang Nuan na Mariang Birhen, karing sablang anghel, ampon banal. At Kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo ko, King Diyos, ginutamo. Ing Diyos sa lubos mayupaya, pakalulwa na katamo, at kimpangapatawa da rin kasalanan tamo, midala tamongan sana king bie alananga. Amen. Gloria in excelsis Deo.
tas abanwa, kapayapang karing tao, kayang kaluguran. Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, kingaldoy ti pagmasusyan mit pasalamatan keka, ing pangakorona ning nuan na indu, ning kakamal-kamalan ay anak mo, ing Virgen de los Remedios indu ning kapaldanan, anting reyna at tula ning lalawigan kapampangan, ipanigapumi keka, ing isundo mong itugtog karing pibale-bale ampong biyemi, ing kapaldanan, king kaladwat katawan, ban manatili ke kamingan, ing ke kang kapayapan, iti aduan mi, kapamilataning ginuming Aso Kristo ng anak mo, Diyos sa mabibiyang pong magari kambe mo, king kametong aning banal na Espiritu, manggaman king alanangga. Amen. Lukluk tapo at king mipnong kapanaligan, makiramdam tamo karing amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Mikeyas. Dapot ika Belen Efrata, ingpe kamalating dili, karing familya ng Huda, manibat keka, mibayitya, itang ipalto kong pamuntok, amiral king Israel. Dingpi pumpunana, at tataluntunan la penibatan. King menga papaunang panahon, karingaldo ang malambat ng milabas. Ulin hito, ingginu, painggulutan na lo, ang gaking panahon ang mga nakyo, itang babaying miraramdam. King panahon na ito, ding makatagan po, karing kalahino, ang makaugse karing aliwang lugal, miyagum lang pasibayo, karing sarili rang kabalen ay Israelita. Potang datang ne, yo ing maging pastul at sumese king kawana, kambening sika na ning Ginoo, kambening kamalan ning lagyuning Diyos, mabibyelang panatag king sakop no, pablasang manibat kanito, iladlad na ing kayupayana, ang gana karing sepo na ning labuad. Ing karatunan dalub ding memalen ning Huda, ya mismo ing maging kapayapan. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Dalit apakibat, magsayaya ing kaladwa ko, pauli ning dapat na ning Ginoo. Ulitan taya po, magsayaya ing kaladwa ko, pauli ning dapat na ning Ginoo. Ako, Ginoo, manalig ko, king mapamakalulong lugod mo. King makaligtas mong saop, pamatulan mesa, ing puso ko. Magsayaya ing kaladwa ko, pauli ning dapat na ning Ginoo. Dalitanan ke ing Ginoo, uli ning kapayapan, akako na, depatan. Magsayaya ing kaladwa ko, pauli ning dapat na ning Ginoo. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo,
king kapulungan karin Roma. Kapatad, baluta mo iking Diyos makitambayan niya, karing sablang malugod kayo. Ngening ing sabla, papalyaryanang makakayap, karetang sablang inaus na't pinili, agpangking para sana. Ila retang pinili na kanita pang minunang panahon, at telagana namang mitulad, tunay king wangis ning anak na. Ban kanita, ing anak na, yang maging peka pangane, karing dakal mikakapatad. Inaus na laretang telagana para kaniti, detang inaus na kaya lang pepa banalan, at emu ing pepa banala nala, nune, de kaya na nala naman, king ligaya na. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos, parangalan tayo pungining mayap a balita. Itamungan po. Nuan ka, banal a Birhen Maria, mangayong tulid karing sablang kapurian. Ibat ka, sinlagya ingaldo ning hustisya, ikristong Diyos tamo. Ing Ginoo mantabeya ke kayo, At kaya ka antimurin, pamamasa king maya pabalita agpangkang San Mateo. ligaya ka o Ginoo. Iti metong yang piyakitan karing lagyura ding pipunpuna ng Heso Kristo, anak ng Aring David, apalipi ng Abraham. Abraham ay anak ni Isaac. Isaac ay anak ni Jacob. Jacob ay anak nala ri Huda, ang ponding kapatad ng Huda. Huda ay anak nala di Fares at Izara. Tamar, ya ingimara deti. Fares ay anak ni Esrom. Esrom ay anak ni Aram. Aram ay anak ni Aminadab. Aminadab ay anak ni Inaason. Inaason ay anak ni Salmon. Salmon ay anak ni Rahab. Ay anak ni kang Rahab Iboz. Iboz ay anak ni kang Ruth Iobed. Iobed ay anak ni Yese. At Yese yung tatana ning Aring David. David ay anak ni Solomon, kitang meging asawa ng Urias. Solomon ay anak ni Roboam. Roboam ay anak ni Abias. Abias ay anak ni Asa. Asa ay anak ni Iosaphat. Iosaphat ay anak ni Joram. Joram ay anak ni Ozias.
Iosias ay anak ni Jotam. Jotam ay anak ni Akaz. Akaz ay anak ni Ezekias. Ezekias ay anak ni Manase. Manase ay anak ni Amon. Amon ay anak ni Josias. Josias ay anak ni Jeconias, ampon ding kapatid ng Econias. Kanita mga palyari, ing pangadalarang bihag ding Israelita karin Babilonia. Kaybat ning pangadalara anting bihag karin Babilonia, Jeconias ay anak ni Isalatiel. Isalatiel ay anak ni Zorobabel. Zorobabel ay anak ni Abiyud. Abiyud ay anak ni Eliakim. Eliakim ay anak ni Iazor. Iazor ay anak ni Isadok. Isadok ay anak ni Iakim. Iakim ay anak ni Eliud. Eliud ay anak ni Eleazar. Eleazar ay anak ni Imatan. Imatan ay anak ni Jacob. At Jacob, iya piningtata ng Jose, ayaw ng asawa ng Maria. Kang Maria yamibayit Iesus, amayayawos Kristo. Ngeni antikening pangapalyari ning pangabayit ng Yesu Kristo. I Mariang imana, makatanguneng makyasawa kang Jose. Dapot bayuray kuwang miyabe, lintoyang milam nana i Maria king upaya ning Banal Espiritu. I Jose ay asawa na, pablasang tawyang banal, at eneburing misalbag kamarinayan king arapan ding tao. Inari na king lubna ing kawanyanan nyamong palihim. Ikwana ng ayari king lubna ing dapta na iti, inyang inganghel ning Ginoo pepakit yakeya, king metong apaninap at nga na, Jose ay anak ng David, kami tatakutan tanggap kang Maria, antimong asawa mo, uling inganak, adaralana, king atsyana, pengagliya king upaya ning banal ay espiritu. Ibayit ning metong ay anak a lalaki, at ika palagiwan meng Jesus, pablasang iya ing mangabos karing kabalen na, karing pamikasala na. Iting sablame nga palyari ban matupad, itang sinabi ning Ginoo king kapamilatan ning propeta, ing berhen ipangagline at ibayit ing metong ay anak a lalaki, at ausandeng Emmanuel. Nga nawari ing Dios, makasawutya, busal tamo. Ing mayap ng balita ning Ginoo. Kapurian ka, O Kristo. Magrasyang abak po kay kayungan. Magrasyang abak po, among. Pabustan niyo ko pong kini ko humilya. Pan kanita po, mas dakal ko pong akakit. At akakit yo ko. Adwang kutang pamo, bayo tamo magumpisa, king kikatamong peka pamigunam, kaniting Aldo ning birthday ng Mama Mary. Bayo misa, kitna na ako ning metong tangi MDC among, ngeni po talaga yung birthday ng Mama Mary. September 8, yapin ba? Ing Aldo na kebaitan ning Indong Virgen Maria. Alata namang pruwebang birth certificate, kalupa daring dakal ke katamo, pero ing pekapunto, aliwaitang nung ngeniyapin, ing tune ng kebaitan, it is not really about the date. Pero ing importante, yapin ing king kasalpantayanan, kikilalanan tamo, na i Maria, yung meging dalan, ning pangabait na, ning Ginong Heso Kristo. At king pangabait na ning Ginong Heso Kristo, mibayit mo naman ing kaligtasan ning tao. So ito po ing mas masanting apakibat. Ing mas maulaga, ing mas didinan pansin, meto nga siguradong bage, ing Indong Birhen Maria maging instrumento ning Diyos, bandi baitya ing kaligtasan. Kadwang kutang, obat king Aldo birthday ng Mama Mary, o ba't ing ebangelyong mababasa ing pangabait na
ning Ginong Heso Kristo? Because the answer is, to honor Mary best is to honor Jesus among the rest. Potang parangalan taya, inganak na, may paparangalan niya, ingindong Birhen Maria. Yayata kakalingwan, ining meto nga theological principle. Every Mariological feast is a Christological feast. Muri ng sabyan, ing Piyestang Maria, piyesta niya naman ning anak na. Yaw itang pakibatan yapin, ing Ebanghelyo tamo, tungkulya, king pangabayit ng Heso Kristo. Atin kanong meto nga science teacher, tuturuya ka rin estudyante na, tungkol ka rin magnets. King karela pong periodical exams, metong ka rin kutang nayapin iti. My name starts with letter M. I am a 6-letter word and I pick up things. My name starts with letter M. I am a 6-letter word and I pick up things. Inyang mag-check na kanong papel, ining teacher, mi pakirutya, uling kapit na, king klase na, ing pekibat da, M-O-T-H-E-R. Nanuya po? Mother. Nanuya po dapat ing pakibat? Magnet. Ne? Mi pakirutya, ining teacher, imbes na magnet, ing kayang karelang ipakibat, mother, ing segot da. Parewala mo naman siguro, gagawan, nepo, ding ima. 6-letter word yapi naman ning mother, kalupan niya ning magnet. Kaybat, maglinis siyang kalat tamo. The mother picks up our things. No? Ing yato o ing bansang pakamalan tamo, awsan tayang Mother Earth o Motherland. Ing amanong siswan o ing kagisingan tamo, awsan tayang Mother Tongue. Ing matwang bale at tutok ng tamo, awsan tayang Mother House. Ing Santa Iglesia, akikatang kabibilangan, awsan tayang Mother Church. Ringanggang kaluguran tamo, dinganggang malapit king puso ning tao, king tradisyon, awsan talang Mother o Indo. Nung alang Indo, ing meto nga tao, mayawos yang ulila. Uling ingindo, yang migaganap, king metong ataw, ingindo yang babye at lilingap, king kekatamong biye. Bayo po ing banwang 1954, bayo ing February 1954, ing Pampanga, ding Kapampangan, may ngari la kanong ulila. Inyamiyayaliwang pamagwala, ing magagawa, kambening sosyalismo, komunismo at opresyon. Ing Pampanga kanita, may ngariya kanong lalawigan ay alang Indo, alayang magbante, alang lalawe, alang manantabe. At uli daretang miyayaliwang social issues, inya apigunama ning ibayit ning minunatang obispo ning Kapampangan kanita, i-obispo Cesar Maria Guerrero, ing metong a krusada, ban mi pakilalaya ing metong ayindu, amanantabe karing Kapampangan. Ingindu king lagyuning Nuestra Señora Virgen de los Remedios. At king panyatang at pamagpakilala na, ning indu ning kapaldanan, ding Kapampangan, tune laping mi paldan. Mi baiting ganaka, mi baiting pamiyadwangan, mi baiting masabal at lugod, karing miyayaliwang klase ning lipunan. May ulo itang sadyang sugat ning Kapampangan. At meto nga matingkad da simbolismo na niti, yapi ning awsan tamong lamak ning krusada. Kambe ning lamak, kambe ning krusada, kambe ning pamagdebosyon king Indo, mi baiting ganaka, pamiyadwangan, masabal at lugod king Kapampangan. Ibat na kanita, igdating lalawigang mistulang magdilidili, ing Kapampangang sadyang ulila king ima,
ngeni meging ganap ing kayang tula. Mi kainduya king lagyo ng Maria, ing kekatamong patrona, ing Virgen de los Remedios. Palakpakan tayo pa mo, ing kekatamong indo. Dapat kapatadag yang itamong kapampangan, tututamong makaindu, taneman sana kakalingwan, ing anak ng pakamalan. Jesus, ing Santo Cristo del Perdon, y Caridad. Nanuya kanu pamiyaliwa, ingindong Virhen, potangawsan taya king titulong Mother, o kaya naman, Our Lady. Kapilan may awsang Mother i Maria, kapilan may awsang Lady i Maria. Agpangking meto nga matuwang pari, ing pamiyaliwa na kanu simpliya mo nga na, lawen may larawana. Potanging larawana, magdilidiliya, usually, nepo, almost always, ingaws mo kaya, Our Lady. Halimbawa, Our Lady of Fatima, Our Lady of Lourdes, Our Lady of Remedies. No? Potang magdilidilia, ausan meng Our Lady. Kapilan may ausan Mother, ausan meng Indu o Mother i Maria, potang bibitbitane, kaya bene, inganak na. Kalupa na mo ning Mother of Perpetual Help, kikilikane i Jesus. Makanyan mo naman ing Mother of Good Counsel, kikilikane i Jesus. Antimori ning Mary, Mother of the Church, kikilikane i Jesus. No? Ngara, balang indu, babae. Dapot balang babae, indu. Kapilan niya maging indu, ing metong ababaye, neng menganakya. Magiyang induing babae, uli na ning anak na. Inganak iyang babye kabaldugan, king pangayinduna, ning metong ababay. Kalupa nung makanano tayang ausan i Maria. She is a lady, potang alayo ing anak na, enebibit-bitan i Jesus. But she is a mother when she is bringing her child, Jesus. Minsan kanu kabang makasakeya king tren ing meto nga pari, aga na ka ng mga di. At kabang mga diya, alang patnaning lalawan ing metong alitrato ning ima at ning anak na. At uling melambat ing biyay at tatangalan ining stampita o ining letrato, pati itang siping ng Indiano, may papalawe kitang letrato. Kay ba't ng mga dining pari, nga nakanong migkomento, nining kayang foreigner kasiping. How beautiful that mother is. Kalaguna naman ning imangayan, nga na. At nga na ning pari, because of her son, uli na ning anak na. Migtakaya kano ining Indiano, uli nga na, how could that be, nga na? Isn't it beautiful sons are born of beautiful mothers? Mga santing at mga lagula rin nga anak, uli na ning malagong indo, eya baligtad nga na. At may kibat kayong pari, wow, ustuka, you are correct. Beautiful sons are born of beautiful mothers, but not with this mother and child. At kanita, pepakilala nining pari, nung nino'y makalitrato, ating lagyuda, Maria at Jesus. Mary and Jesus. Yes, beautiful sons are born of beautiful mothers, but not with Mary and not with Jesus. Because beautiful mothers are born of beautiful sons. Tunepin alang duda, malaguya ingin duta mo. Lawen yun nerugu king kayang imalan, makayama, lalawan, ingitsura na, ning indong birhen. Dapat lakwas siya pang lalago, uli na ning pangatayid na, king anak ng mapamakalulo. Mas lalaguya, ingindu, uli na ning anak ng mapamakalulo.
Tandanan tamo, nga ko pinandin king introduction, every Marian feast is a Christological feast. The Feast of Mary also points to His Son, Jesus. Nya siguro malyari taya na mga usaning krusada, mo Our Lady of Remedies, nune Our Mother of Remedies. Uling kayabe ng pane, king krusada, ing anak na. November 23, 1954. Inya pong mikabayo yang dekreto tungkol king krusada, ing Obispo Maria Cesar Guerrero. Iba't king luma ng lagyong Crusade of Charity and Goodwill o Krusada ning Ganaka at Kayapanlub. Mialilan niya king lagyo, Crusade of Penance and Charity, ing Krusada ning Lugod at Pakalulo. At kanitaya migmulang mekyabe king limbon ning krusada ing mal alarawan ning kekatanggino Jesus ing Santo Cristo del Perdon y Caridad. Palakpakan tayo po ing kekatamong Santo Cristo. November 23, 1954, pilang bulan kaibat ng mibayit ning krusada, request na rin kapampangan na pari, ing sukat yang miyabe, ing larawana ning Santo Cristo del Perdon, king kayang Indo, ing Virgen de los Remedios. At king pamanokina ning Santo Cristo del Perdon, king limbun ning krusada, tunay pinmigdalayang pamibayong puso at pamagbalik-lob king Ginoo para karing dakal akapampangang deboto. Kambe na po niting pamagbayong dekreto, petotwanapin, ing legwa na ning Indo, nung dinan me pang pakalulo, tunay yaping lakwas lalago. Kambening Santo Cristo del Perdon y Caridad, ayalang patnang may kilahok king kayang Indo, ing krusada ngeni, alang duda, laluyang melabong, laluyang melago. Ulinita, kaluguran kong kapatadan timong pamupos, atin ko pong request kay kayo. Sigurado ko kay batning misa, lumapit ko karening larawan tamo. Mga di kayo at manguskus kayo karing larawan ning Indo. Alang duda, makaimata mo. Anya malapit tamo king Virgen de los Remedios. Pero sana po ayo kakalingwan kay batyeng lepitan ing Indongnuan. Ayo neman sana kakalingwan puntalan, lapitan, pangadyan at talnan, ing larawan ing kekatamong Ginong mapamakalulo ing Santo Cristo del Perdon y Caridad. Uling tunepin, kang Jesus naman manibat ing sablang grasya, kambena ning Indong Birhen Maria. Kang Jesus, kambening Indo, ibulong tala ring kapasalamatan tamo keya. Uli ning kayang alang anggang lugod at pakalulo kay katamo, ing kayang Indo a kay katamo muna mang Indo, alayang pat ng lalago. Uli ning kayang pakalulo, lakwas yang saslag a puso, ing Indong Birhen Maria. Birhen de los Remedios, ipanalangin mo kami, Santo Cristo del Perdon y Caridad, pakaluluwan mo kami. Amen. Amen. Talakad tapo. Ipasyagta mo pong ini, ing katamong kasalpantayanan, Sasalpantaya ko, king Diyos, ibang mayupayang tutu, linalang king banwat yato, at kang Heso Kristong anak ng bugtong aginutamo, pengagli king upayaning banalay Espiritu, mibayit kang Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete, king Katlongaldo, sinubliyang mebye, pepaytas siya banwa, makalukluk wananing Diyos, ibang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik ya naman keti, banmukom ka ring mabye, ampon menga mate. Sasalpantaya ko, king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king bie alanangga. Amen. Pagmasusyan tayo, mitmong tula, ing pangabait ning Nuana Virgen Maria,
at ing anibersaryo ning pangaputong ng korona ning Virgen de los Remedios. Uling ibat kaya sinlagyeng aldo ning ustisya i Kristong Diyos tamo. King balang kaya duwanan nga tang sumabi, Ginoo bustan mong tumula kami, king pamangabos mo. Ginoo, bustan mong tumula kami, king pamangabos mo. Ginong Dios, ing pangabayit ning nuan a Virgen Maria, tetakana ing munag ning pangakabos mi. Bustan mong pasalamatan daka, kaniting makapasubaling kalam, nga tamong manalangin. Ginoo, bustan mong tumula kami, king pangakabos mi. Ing nuan na Virgen Maria, ya ing maulang pagmaragul ning Israel, ating bukod mong midungisan king kasalanan. Ding sablang dayi, idalit dasana ing kapuryana, nga tamong manalangin. Ginoo, bustan mong tumula kami, king pangakabos mo. Ing Ginong Dios, kitnuane king grasya, ban idalane ing anak ning Dios, king kapamilataning upaya ning banal a Espiritu. Akilala tala naman sana, ring bendisyon espiritual, apigkalam na kekatamo ning Dios iba, kang Kristo, karing makabanwang lugal, nga tamong manalangin. Ginoo, bustan mong tumula kami, king pangakabos mo. I Isabel, inaus ni i Maria, nuan ka rin sablang babae, uli ning bunga ning Atyana. Apakyapusan tayo sana i Maria, king pamakiramdam king amano ning Diyos, at king pamanupad kaniti, nga tamong manalangin. Ginoo, bustan mong tumula kami, king pangakabos mo. Ing nuan na Virgen Maria, ya ing tala ning bayong pamipahayag, king mayap a balita. Saw pa nakatamo sanang munye, masalang pamipatutu, king pamisasan metong, pamanyuyo, at lugod karing pakakalulu, ban ing tula ning mayap a balita, mirasya karing sikote ning yato, nga tamong manalangin. Ginoo, bustan mong tumula kami, king pangakabos mo. O Ginoo, ngining pagmasusyan miyo ing pangayaslag ning tala ning munag, king pangabait ning nuwan na Birhen, indo ning kapaldanan, tayra na kami sanang mabibye, king pamaki, lapitan lub, king misteryo ning anak na, ameng abos ke kami, king kapamilatan ning kamatayan na, at pamanyubling mebye. Amen.
talakad tapo. Anak daya mo, maging pamanganingan. Manalangin kayo, kapatad, baning katamong daon, matanggapi arapaning Diyos sa lubos mayupaya. Tanggapan niya sana ning Ginoo, iting daon karing gamat mo, king ikapuri ti kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katang ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, iti sanang ay nayang pangmikeka, so na kaming manatili king grasya mo, at iligtas king sablang dewakan, alang-alang karing panalangin ning Virgen de los Remedios, ing kanuanan na indo at tulading kapampangan, iti aduan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing Ginoo mantabay ake kayo, At kaya ka antimurin, itas yula ring puso yo. makatas na laking Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Dios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat ampong matulid, sukat ampong makakabos, ing puryan ampong pasalamatan daka, kapilan man ampong nukarin man, o Dios, ibpa amalugod ampong maganaka, ating parangalan at ibulalag daka, kaniting solemnidad ning Nuan a Maria kapilan man Virhen, uling pengagline ing bugtong ay anak mo, king upaya ning banal ay espiritu, at samantalang mabawas ang linang ing pangabirhen na, beit ne keti king yato, ing sulong alanganga Yesu Kristong ginumi. Ulinita, kambening sablang koro ring anghel king banwa, daralit kami king ligaya mo, alang tuk ng ngamingan kakanta. Kang ligaya. Ing kakatas, katasan, Nuaning daratan, ing lagyo ning Ginoo nanya. Nuaning daratan, ing lagyo ning Ginoo nanya. Hosanna, Hosanna, ing kakatas, katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas, katasan. O banalming ipa, karapat dapat nakang puryan ning metong ayato, uli ning kapamilatan ning kekanganak Yesu Kristong ginumi, at king kayupayan ning banal espiritu, dininan mo king biye at kabanalan king sabla. Alakang tuk ng mamaus, king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo, ang gana king kayalbog na, ing dalise daon miyampangya, bilang kapanyamban king lagyo mo. O ipa pag amuamumi, palukob at pabanalan mula, king ambuning kekang espiritu, deting ayin adaralamit darawon keka, ban magilang katawan at daya, ning kekang anak Yesu Kristong ginumi, aminutos ke kami ban pagmasusyan miya, iting misteryo. At atandanan mi pa, kanitang bengi, ami pagtaksilan niya, kinuwane ing tinape, pe salamat yakeka, piraso ne,
at tinuwang ne karingkayang disipulos at ngana, kwananye iti ikongan at kananye, iting ka na akong katawan, midawon niya para kay kayo. Makanyan mo naman kay bat ning apunan kinuwaning kalis, pasibayo yang pes salamat keka, dinuwang ning kalis karingkayang disipulos at ngana, kwanan niya iti, ikongan at minum ko kaniti, iting kalis ning kanakondaya, ing daya ning bayo at alananggang tipan, amibubu para kay kayot para karing sablang tao, ban keta mi patawaran na ring kasalanan, daptan niyo iti, antimong pamigaga na kayo, kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mo, Ginoo, kay kami ang gaganakan, ang asubli mong nebye, kay kami ang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mo, kaya kami ang Panginoon. Amen. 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 Hoy pagaganakan ming kamatayan ing kay kanganak aming abos kay kami. Ing kayang maligayang pamanibling mebye ating pamaitas na banwa. Kabang panayan ming panyatang ng pasibayo. Nyadarawon miya keka bilang kapasalamatan iting mabiat banala sakripisyo. Balikdan me pag-amuha mo mi, ing yayayi ning kekang Santa Iglesia, at lawen ming midawon king sarili na. Pauli ning kamataya na, ikwa na kaming sinot keka. Pagkalaman mo king ikaming misulo-sulo, king kayang katawan at daya, mikatmon kami king banal espiritu, at maging metong kaming katawan, metong mong espiritu kang Kristo. Gawa na kesanang, metong ayalangang dawon keka, at papalyarya na kaming mirakayanan, king pimamanan ding kekang banal. Muna kambe ng Maria, kapilanman Birhen na Induning Diyos, ing Virgen de los Remedios, kambe ng Jose, ing kayang esposo, kayan tabe da ring apostol, ding maligayang martires, kambe ng San Judas Tadeo, at ing San Fernando, ding sablang banal, pauli ning pamamilatanda, manalig kaming mirinan kasopa na lang patanat, king arapan mo. Oy pa, itisa ng ayin ng pangasot ni Keka, mamungay ang kapayapan at kaligtasan para king mabilog ayato. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugod, ing kekang Santa Iglesia, a kasalukuyan maglakbe ketiyato. Kambe ning kekang Talasuyo, i Francesco, ing kekaming Papa, kang Pasiano at Florentino, ding kekaming Obispo, kang among piting kekaming Kura Paroko, ding sablang Obispo, Pari, Relios at Magpari, ating mabilog mong balayan ay natbus ng kekang anak. Oy pa, pakiramdaman mong mit mong pakalulo, ing panalangin na niting pamilyang, pinulong mong talakad arapan mo, lunusan mo mga tipunan ding sabla mong anak, nula pa man makasawot. Ganakan mula naman ding kapatad ming mayang unabye, at ding sablang keka, may matula at memon na ketiyato. Malugod mo sanang tanggapan king kekang kayarian, anong nuke manayang magkamit lubos king ligaya mong alananga, king kapamilatan ng Kristo ang ginumi, aking uli na pagkalub mo king yato, ing sablambage mayap. King kapamilatan ng Kristo kambena at kaya, ibang mayupayang tutu, kagum ning Espiritong banal, pupurianda ka at parangalan, manggaman king alananga.
Manalangin tamo, kawangis ng Jesus. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon may. Ban king kasopa ning kaya kang pakalulu, parati king mikabiyos, king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaying kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alananga. Oy pa ing ginuming Yesu Kristo, as sinabi ka rin kay ang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, kapayapan ko babiye ko kay kayo. Kaya mo sa babalik danding kay kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan, ning kay kambalayan. Pamayapan men pong bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman, king alananga. Amen. King kapayapaning Ginoo, mantabay ang parati kay kayungan. At kaya ka antimurin. Pakit tamong ini, mikakametong tamo king lugod at kapayapan. Kapayapan po. Kapayapan po. Amen. Peace be with you. Peace be with you. Blood of Jesus Christ, bring eternal life to those who receive the Lord Jesus. With faith and love and mercy, I eat your body and drink your blood, make for me a condemnation, but health of mind and body. King kasalanan yato. Ibigay kami, ing kapayapaan. Ibigay kami, ing kapayapaan. Ing kapayapaan. Kapayapaan, mo ing kapayapaan.
Kapatad niyo Jesus, ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yato, papalad tang mayayawos king apuna ning Kordero. Ginoo, kumatampang tanggap ke ka, dapot yegkas nga mano mo, kumayap na ako.
Talakad tapo. Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, pasalamatan da ka king kabanal-banalan na sakramento, akay ba't mi pamong pisulosuluan, ibunga na sana ke kami ing katapatan ke ka, at alang-alang king panalangin ning Birhen de los Remedios, indo ning kapaldanan, apaligayan da ka king BMI Aldoldo, itiaduan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lukluk tapo saguli for some announcements. In celebration of the solemnity of the Virgen de los Remedios, the patroness of Pampanga, the 68th anniversary of her canonical coronation, will take place today, September 8, at 4:30 p.m. at the grandstand of the Pampanga State Agricultural University in Magalang. Our cluster mass or Dalo cluster on Friday, September 13, will be at cluster phase 2B with the Biblia Rasal as the support group. The schedule is as follows: 5 p.m. assembly and preparation at the church patio. 5:30 p.m. motorcade to the cluster mass venue. 6 p.m. Holy Rosary. 6:30 p.m. Holy Mass and prayers to St. Jude and to Our Lady of the Holy Rosary. 7:30 p.m. motorcade back to the parish church. There is no Holy Mass in the parish church on Fridays of September 2024, as this will be held at the cluster area. Salamat po. Talakatangan po. Ing Ginoo mantabeya ke kayo, At kaya ka antimurin. idu ko yoreng buntukyo, manigapo keng bendisyon ning Dios. Ing Dios sa malugod at may bisang mangabos king ketawan, king kapamilatan ning anak abeit ning Nuana Virgen Maria, papangayin tulira na kayo sana king labis-labis a bendisyona. Amen. Kamtan yo sana kapilan man ang pono ka rin man, ing pamanampun ning Nuana Virgen, ngening king kapamilatan ning pangayin tuliran niyang tinggap ing mismong panibatan ning biye. Amen. Ikayong sablang mitipon keti kaniting kayaldawan, bayong pagmasusya ning fiesta, kambening mayubo yung debosyon, mantabe sa ke kayo yung tulampong kapayapan, papangayin tulid ke kayo, kingablas ka ring banwa. Amen. At bendisyonan na kayo ning Diyos, lobos mayupaya, ing ipa, ing anak, at ing banal ay Espiritu. Amen. Ing katamong misa, mayarine, ume kayo king kapayapan at lugod ng Kristo. Salamat, King Diyos.